Yadiastun klangsah kabuatang ring pamargin upacara kémanten, pangrajin klangsah kajantenang kantun rajeg ring wewidangan Kabupatén Badung, pamekas ring Désa Gerih Abiansemal. Pangrajin klangsah kapialangin ring kawéntenan lakaranipun, mawinan kantun karauhang saking dura Bali. Pinaka pangupa jiwanipun, silih tunggil pangrajin klangsah ring Désa Gerih Ketut Gatra nlatarang, ipun sampun saking warsa 2005 nelebang utsaha puniki, napi malih prasida raris ngicén pikaryan majeng anak siosan. Ring kala mangkin orderan majanten nénten akéh sakadi ring sasih-sasih pawiwahan, pangabénan wiadin piodalan. Pialang sané sering karepit wantah ring kawéntenan lakaran klangsah, mawinan kantos karauhang saking dura Bali. Rahina soang-soang pamikarya prasida ngulat 10 iket, antuk aiket madaging limang papah klangsah. Aiket klangsah kadol antuk pangarga 50 kantos 60 tali rupiah. Wénten tigang soroh klangsah utawi klabang sané kakaryanin nganutin ring pabuatipun, sakadi klabang mantri, dangap-dangap, wiadin sané biasa. Klangsah semetonipun wantah pinaka uparengga, pinaka belat sané malasang kahanan kaon ring pamargin yadnya sané kamargiang. Mawinan klangsah ketah kanggén pinaka sengker yadnya, kanggén kereb, tetaring, wiadin kanggén tatakan sarana upacara. Napi malih klangsah taler sida kolah pinaka seni dekorasi ring upacara pawiwahan. Nanging dekorasi nganggén klangsah sampun sayan katilarin, kakaonang antuk dekorasi instan sané dangan kaselang wiadin kabesen ring makudang-kudang genah. Ya, menggelut ini, klangsah ini untuk membekalkan anak-anak sekolah nanti itu. Lamanya sudah kira-kira sudah 15 tahun lah. Dari tahun 2005. Kadang-kadang lima orang, kadang-kadang 10 orang gitu. Berapa untuk seperti apa, upah? Upahnya kadang-kadang per lembarnya segini ya 500 per lembarnya. Kalau dia dapat 10 pesel, dia dapat dah gini 50 ribu gitu. Gimana, Pak, mungkin pesanan-pesanan untuk Sekarang agak sepi. Ya, kalau dulu hari raya Nyepi sampai bulan kedasa tuh, purnama kedasa ya agak lumayan. Biasa-biasa aja, ndak ada masalah. Nggak ada. Tetap orang nyari ini. Ya, tetap. Ketut Gatra ngwewehin, ketahipun sané ngarsang klangsah wantah akéhan saking wewidangan Ubud, Dénpasar miwah Badung. Yadiastun jaman sampun sayan maju, ipun mapangabdi maneg usaha kerajinan sakadi puniki, prasida rajeg kawéntenané napi malih pinaka tetamian budaya sané patut kalestariang. Aris Setiawan, Bali TV.